Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Стоп коронавирус РФ сайт пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑра ҫак чиртен тепӗр ҫын вилнӗ. Иртнӗ талӑкра 32 ҫынна диагноз лартнӑ. Чирлисен йышӗ 226 ҫынна ҫитнӗ. Ҫак тапхӑрта тӑхӑр ҫын сывалнӑ. Республикӑри Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх вирус ҫаклатнисенчен 65 проценчӗн чир палли ҫук. Вӗсем анализ панӑ хыҫҫӑн ҫеҫ кун пирки пӗлнӗ. Анчах ҫав вӑхӑтрах вӗсем ыттисене ертме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кунсенче чирлемесен те килте ларни, сахалрах ҫынпа хутшӑнни пӗлтерӗшлӗ. Коронавируса пула ҫутӑ Мӑнкун уявӗ кӑҫал урӑхларах иртрӗ. Ытти ҫулсенче республикӑри чиркӳсенчи аслӑ кӗлле 30 000 ытла ҫын ҫӳренӗ пулсан, кӑҫал Христос чӗрӗлнине мухтакан уява кайма ятарлӑ пропуск илмелле пулнӑ. Пӗтӗмпе ирӗк паракан хута 4600 ҫын валли хатӗрленӗ. Ӑна та ытларах чиркӳре ӗҫлекенсене панӑ. Ҫакӑ кӑшӑллӑ вирус сарӑлнипе ҫыхӑннӑ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне Турӑ ҫурчӗсенче те ҫирӗп пӑхӑнмалла. Чиркӳре ӗҫлекенсемсӗр пуҫне унта кӗлӗ юрлакансене, православи волонтерӗсене ҫеҫ кӗртнӗ. Ҫӗрлехи кӗлле кӑҫал пурӗ 3700 ҫын хутшӑннӑ. Наци телевиденийӗ уява туллин тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Правительство ларӑвӗнче православи тӗнне тытса пыракансен аслӑ уявне лайӑх ирттерсе янӑшӑн яваплисене тав турӗ. Коронавирус алхаснипе районсене ҫӳрекен транспорт та ҫӗнӗлле ӗҫлет. Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен автобус хуҫисем электронлӑ пропускпа усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки Олег Николаев иртнӗ эрнекун хушу кӑларнӑ. Ку утӑма ахальтен туман. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта йӗркене пӑсса халӑх турттаракансем нумайланнӑ иккен. Хальлӗхе 31 пӗрлешӳ ҫӳреме ирӗк паракан хута илнӗ. 428 транспорт районсем хушшипе ҫын турттарма пултарать. Электронлӑ пропуска Пропуск пӑнчӑ кап пӑнчӑ ру сайтра ҫырӑнса илме пулать. Ҫӳреме ирӗк паракан хут пулмасан транспорт хуҫисене административлӑ явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Андрей Шоклев. Регионти амӑш капиталӗ программӑна улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне вӑл самай пысӑкрах пулӗ. Ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнче 189 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Малашне виҫӗ е ытларах ачаллисем 100 000 вырӑнне 150 000 тенкӗ илме пултарӗҫ. Ку укҫана кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен амӑш капиталӗпе усӑ курманнисене параҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе Чӑваш Енре 2007 ҫултанпа амӑш капиталӗ тӳлеҫҫӗ. Хушма укҫана пурӑнмалли условисене лайӑхлатма тата ачасене вӗрентме яма юрать. Асӑннӑ программӑна 2026 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен тӑсма палӑртнӑ. Ҫул ҫӳрев тӑршшӗ 8492 ҫухрӑм. Вӑл Раҫҫейри 17 регионти 741 ялпа хула витӗр выртать. Хӗвелтухӑҫ ҫар округӗнчи салтаксем Хабаровск, Мускав ҫула парӑнтараҫҫӗ. Шупашкарта хастарсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кӗтсе илчӗ. Ҫул ҫӳреве Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Салтаксем Хабаровскран кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче тухнӑ. Ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Раҫҫей тӗп хулине ҫитме палӑртаҫҫӗ. Тӗллевӗ – Ҫӗнтерӳ ялавӗн тӗслӗхне Мускаври Хӗрлӗ тӳреме илсе ҫитересси. Знамя донесем. Здесь даже без комментариев. Это самое главное. И за гостеприимство, вот именно за дружелюбие на чувашской земле большое спасибо. Ҫул ҫӳревҫӗсем йӗркеленнӗ ушкӑнпа пыраҫҫӗ. Хӗлле йӗлтӗрпе, ҫуркунне ҫуран е велосипедпа кӗскетеҫҫӗ ҫула. Ҫар техники те тӗллеве чӑна кӑларма пулӑшать. Палӑртнине туллин пурнӑҫа кӗртме коронавирус чирӗ чӑрмантарать паллах. Калӑпӑр, пысӑк йышпа тӗлпулусем ирттерме юрамасть. Ҫавах та ҫул ҫӳрев ҫӗршыври ҫынсене пӗрлештерме май парать. Олег Николаев паттӑрсене асра тытса ҫула тухни истори чӑнлӑхне упрассинче, ҫамрӑксене тӗрӗс ҫитӗнтерессинче калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Хальлӗхе ку юлашки хыпар. Ҫитес эфирччен чипер юлӑр.